Subscribe khlai di Kokborok Kotma Production channel no tei bell icon no bo click khlai ridi hambai. Oh yar yang sani kok khana gade tam tabuk virus ni phaimani akok ro nang khata khana ke tam abo agi khi Nepal virus ni phaika tabuk khai tam hin phaiba Korea virus ni phaichu tam abo botai Korea virus sai khana re ya nang sai dama oh yar bong sukwa saimia ke saimia sari ufan maya corona virus no babro Korea virus ro ngren to kha agi ba Nipah virus e phaibla boro Nepal virus mo yar bo danda nang kha Oh, am tei da ya. Abon ang sakana bele ang saimia nengke sai khana re abon kahini rok bete. Oh, abo da yar. A corona virus nengke sinni hoite se suru ongai phaipong abo. Singa bemar no katina hangka kai. Yak rok sapkai sapan mai sui tongna nangphong. Tei mas rok bukogo mas rok thobui tongna nangphong yar haisi. Oh, hai da ya. Nengke sing sapan mai yak rok sapkai sui tei mas rok thobui tongha kai simin a bemar no katiman hai da. Hingke sengte yakong rok suna nanglia to kona rok nanglia bele haise bele ya yak rok simi sapkai soi tongkhai mas thui tongkhai katiwan bele abe marno amte nang na bele yar Ungjao kha yar bo buji ni bojok khnari ke hin sawi bojok khnari mase biang ulta polta se buji tong sukwa tamnung agi yak rok supuro kai tukoye de tong agi masing puro rok nang mas thuma kai abo a somai rok nang tukoye de tong ba ya o yar bo saimia hingka saimia bujina phano chiringya Hai nungle sawong kai yak rok saban mai sap kai sui mas rok thui tong kai no abe mano kate man hne sawong kai ba hingke tai tukoye de chok hin sing katang ba hasi bele ya ko abe marom khang ka kai tam ab ke cha bojok ham ke srai ke sai khna re gere Aw ang to nono bujogun tong bele ya nangsi bujina ringya biang ulta pulta buji tong ka khana de tabok ani ko kaham kai a corona virus manja khang kai kicha khe kosuk marok romoi phaipong ka ke lomtok sato rokngoi phaihinta sorry moji oi thangta hinke a corona virus manja rok baksa manja rok krida borok kosuk khang kai nang borok ni gana tongjak ting khang kai 1 meter rok hakchal kai tongni phong haya ke a borok ni sakni virus ni sago soloi mano haisi tabok boro buji kha Oh, hai da yar. Tabole nang pura serai ke nang bojok narika. Taboke pura boji suka yar. Aw, nang nini yar bai siming tong na ba. Nono je sapa no kok katal pheka hanga ka. Ang bojogoi sawi khanar nai tong mole yar. Nang ang bai siming tong na ba. Oh yar, hingke nang si corona virus manjak to khabla sa tabuk no kosuk to khana nang sa no bojok khanari mani tabuk nang si corona virus manjak tong siwo kosuk gui tong khabla nang tabuk no asta rom to khabla sa yar o kopal teni khang solona ka kopal mor tabuk sapan bokre yak sunani mas bokre thumnani kopal teni khang ka soloka khang nang ba hakchal ke toma se chase o yar ang ma solona si ang tama 1 meter 100 meter hakchal ke thama jaw ang Hai khanagare yar amte yakho angabo corona virus manjigya kongra ni si kosuk tongo kapal tam borok corona virus ro manja gong treng tong sakan nang ba phungchen phacha angora corona virus manjagi de mate ken nang ba kaham kreng kok sai tongman ba yar khanagare achuk de ang si bono bojogi sai khanar male takhe bosi solona kirijage ang baise kongra mane si kosuk tongo kapal Ihi yar abo nangana solo rena bagai thokai kokphan sai tongman nang je sama bai pura mili tokha ihi tabung nang kosuk tong ediba Kepal corona virus manjage ang kongra ni si kuchuk tongo nono tamang thokai kok sai tona sa nijini yar no ba ang se thike thithangan an tab nono bathariye kepal ang jodi no corona virus manjak ngakai nang bayaro phai kok de sai tongkhama yar ang hospital se thangam le Oh do kaya kon yar ang ba corona virus da manjak thaka hintana kosuk treng tongma ba hai ang kha ba sai daman ba nang kongra ing tongmara nang si jaja ka sawong kai ba kosuk khakai no corona virus ne gang bo corona virus dang thaka ne amon kiri thaka ta yar ta jole si do ya ba kharak ta tai di Aw yar do kokre Oi ko themboi se bla yar hageri ko o themboi yang phageri phari nangor boro bai chopai kasa phageri O tama bathade tam khain hon O ko ni ye iko abno phageri ta non no goi no kok salai na ne tapon sungi ko yar bai a corona virus ni kong na salai tongo tam nang khai khara khana ka a corona virus ni ogro bahai O ma akok no jorati ta sangchide ano sawi man chini mani se hak chini thagai pai se thina se nai tong chu ta bokhai hai tam ma kok sabo corona virus manjak da atingre thina nai
Boroni corona virus manjak hin saito khoi nungbo a corona bemar no katina bagise sapan paimang yak sunani bagui payo so khlaimang rang paisuka ses mas thumnani nango nei mas paina hakwa a mas bo thoboi mangse tongna nam pho bokhogo inke mai mui chana jora se keri ko inke tangkhai mai chana ba thoboi mangse tongna nango hangka kai yak mang sapan bai soi ma toka payo so kai yang mas bo bokhogo thobja mai mui mojaya Engjao ka o tempoi bo besek jorate sipala ing sokwa nono hopong sapong da mas thoboi tongni hinsaba yak ro soi tongni hinsaba hopong sapong da nono hai payo so hin satrang tokha mai rok sa rok ngrenge mai chana jorani mas khologi cha deta hai nang je mani chana jora apro khologi cha de aboda nang sipala hinsa sisni siui paikha hin sai tong nang ba si sia ko bla hangka tempoi le ma haida angke black khana hongka sapan bai mang yak sui dongna nang hone ge ang bo sui mang toka rang rong pai yang mas bo thum mang toka mai mui chaya kon bo chaya angke bele a corona bemar no katina hne je amte ke tong boini kok khna boi o tempoi jang amte nang nai boikhe norok no kaham kai no bojokha norok se boijina rangya abon bagai si norok amte ingo saida maka tempoi taboke kaham ke boijina rak sidi tei norok boino bo bojogoi de parawa thangge kami okara sakara tei kusu cherai jotono no je saimia korong no bojogoi khenare de saimangkara tempoi abo haiji kok jatei bo a bemar no katina ni engthong sap sutra kai tongoi ngete kaisa kok no nang kasarana baksa borok ba tongo rang poisa korei rok ngai mas rok paime yang ngai tongana borok no keke romal rok tong hake romal phano thoboi tongni khugo hinsadi haike ba parao janai choknai rok tong hake borok no phano sadi chobadi hne mas rok kaisa pairina nengthong hne saimangkada au bojikha dokhaya kon ang para rogo sai rewana